Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Tanaman hanjuang atau andong merah sering digunakan sebagai obat herbal. Ternyata banyak sekali memiliki khasiat dan manfaat. Yang pertama, tumbuhan andong merah atau hanjuang ini dapat mengatasi atau menyembuhkan penyakit TBC serta batuk berdarah. Yang kedua, dapat mengatasi nyeri lambung, nyeri ulu hati, dan radang gusi. Dan yang ketiga, tanaman hanjuang ini juga dapat menghancurkan darah beku serta melancarkan haid. Dan yang keempat, dapat mengatasi gigitan hewan berbisa. Dan yang kelima, tanaman ini juga dapat mengatasi atau menyembuhkan penyakit diare serta anti kanker. Nah, itulah beberapa manfaat dari tanaman hanjuang atau andong merah ini. Untuk cara menggunakannya, kita bisa mengambil beberapa lembar tumbuhan atau tanaman hanjuang ini, kemudian kita rebus dengan 2 gelas air hingga mendidih dan airnya menyusut menjadi 1 gelas. Setelah itu kita bisa meminum air rebusan dari tumbuhan hanjuang atau andong merah ini 2 kali sehari. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.